Evo nas. Ljudi, Back at it again. ja sam Ema. I ja, ne možemo tak intro napraviti. Bog svima, ja sam Ema. I ja sam Patricija. I dobrodošli na naš kanal. Danas. Danas. Šalim se. Danas snimamo... Fun video. Mislim da ovo Kaj to leti? Znači, koncentracija mi je na nuli, onak sve kaj se približivo ga gledam. Ali nema veze. Danas ćemo raditi challenge dovrši tekst pjesme. Ali ćemo graditi jedna protiv druge, ajmo Tako je. reći. Ja ću njoj pustiti pjesmu, zaustavit ću na jednom dijelu, ona će morat nastaviti i tak će ona meni. I tak ću ja tebi. I onda Jel ćemo imamo vidjeti koja žanr? zna... Žanra. Ne, ali imamo kao Pa nemamo. u kojoj kategoriji. Žanra ti se zove top 100. Dobro, ajmo 4 pjesme. četiri Ne traje pjesme. puno. Svaka 4 pjesme jedna drugu i zaustavite jednom dijelu, onda će morat nastaviti pjevati ili... I vidjet ćemo da li znamo. Da. I uglavnom, ovaj put ćemo od strane, a sljedeći put, ako skupimo neki određeni broj lajkova, ajmo reći 5000 lajkova. onda ćemo praviti sa našim domaćim pjesmama, pa ćete vidjeti koliko mi tog znamo zapravo. Ok, ljudi, imamo promjenu plana. Sjetila smo se nečeg boljeg. Pustit ćemo si video na YouTube-u, dovrši tekst pjesme. I onda ćemo vidjeti. I onda ćemo jedna i druga nastaviti pjevati koja točnije ili koja zna ćemo continue. Ovo je finish. Da. Ja ne znam. Mamacita, promise that I can't keep. I ovo se ne broje. Ne, fakat ne, nisam znala. Ok, prvo je bilo Bruno Mars. Fakat ne bi znala. Ne znam, to stavili se točno dio koji ne znam. Da. Ok. Sad ću zaustaviti. Baby, I'm right here. I hold you when things go wrong. I'll be with you from dusk till Dobro smo, ovo 1-1. 1-1, da. 1-1, znači prvo smo fulale, ovo je bilo Dusk Till Dawn. Dusk Till Dawn. I should stop and start confessing. Oh, I've been shaking, I'm loving me, don't go crazy, you take all my ambitions, baby, there's nothing wrong. Go crazy, you take all my ambitions, but baby, there's nothing holding me back. Imam tikove na ovu pjesmu. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to his... Dobro. He took me back to his Havana, na na na. Ja, ti znaš tu pjesmu? Ovo pjeva Niall Horan. Kako se onaj kaj je bio One Direction. On je neki Niall. Nema šanse, da bi pusti refren znala bi ovak nema šanse. Ajde! Ovo sljedeću, idemo. Man, I feel just like a rock star. Ja sam ne znam. All my brothers got to get some when they me smoking like a rasta. Ne kaže se. Ne, smoking like a rasta. Smoking like a rasta, mislim da sam ovu dobila. They're calling cause he's drunk and alone. Pick up the phone, you know he's calling cause he's drunk and alone. 2, don't let him in, you have to kick him out again. 3, don't be his friend, you're never gonna wake up in his bed. Isuse Bože, a to nisam mislila? Ne znam. Making a bad bitch and baby I'm lettuce. You fucking with a savage, can't have this, And you would like for me to take it easy on ya. But nah. Ovo smo slušali cijelo ljeto. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. You just want attention. You don't want my heart. You just begging for
with someone else. Maybe you just get the thought of me with someone new. Ovo smo full oba dvije. Nemam pojma, prvi put čujem ovo, fakat prvi put. You get mad and you break things, feel bad trying to fix things. Isuse! And baby, I'm broken. When I'm down, like I'm real down. Fully wide, you work it. I got hands like an Krivi dio skroz, ovo se ne broji. Me, your location, let's focus on communicating, cause I just need the time and place to come through. To sam mislila zjela. Aha, come through. Oops. She's gonna stray so far away from my father's daughter. She just wants a life for a baby. Alone, no one to hold. Sve krivo pjevamo. Da, zapravo ne znam niš. I just lost the love in my life. Oh, baby, baby, I feel crazy. Up all night and every day. All night and every day. I don't really care if you cry. I don't really should never lie. Should've started when she looked me in my eyes. She said, baby, I'm not afraid to die. All my friends are dead. Push me to the edge. Točno sam! Push me to the edge. All my friends are dead. Me bleeding till I can't breathe. I'm shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. Ovo smo ja, šalno da bega, šalno znamo. Da. I came into the fire, I know I should've fought it, but at least I'm being honest. Feel like a failure, cause I know that I failed it, but you... Kak smo ju! A točno smo tekst otpjevali, kužiš? Ona me šifcira, ne znam zašto. Daj meni se malo. Stay And played out and waited to onda sam koji dio, kužiš i da iste. I repeated that into song. Okay, tak ne znam. Znala sam. So baby, you're out, I'll pursue my love. No matter what you know, I'll pursue my life. Baby, this is my game. I'm gonna miss you anyway. Ljudi, izmučavamo imala se. sam zadušinu. Ma ne samo da smo imali uštinu, nego nam se baterija ispraznila. Malo je pao mrak. Malo je pao mrak, zato je sve drugčije. Ok, ljudi, to je bilo to. Daj meni ovo baš a meni ovo ćemo nastavili tako. Ovo ćemo sad nastaviti jedno još. Čekaj da nađemo ovog dečka koji radi te kompilacije, baš je dobar. Uglavnom, to je bilo to za ovaj video. Da, i napišite pogodili. nam dole koliko ste vi pjesma fulali, koliko ste ih pogodili, jeste znali neke od njih ili niste. Naravno dajte ovom videu veliki like, pretplatite se na naš kanal, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Tako je, Da. ja tražim sad koje ćemo pjeva dalje. Da, i definitivno stiže part 2 jer je ovo prezabavno. Ajde, Ok, da, vidimo se. Bog! Can't wait, can't drift away.